Menim baba tarafım, baba ecdatlarım Qırımdan 1820 yirmiler, 28 lerde yerleşkenler Aqbaş degen Manqalege yaqın tatar köyüne. Bu Aqbaş bir col aşqan, Qırımdan kelip bir sene, eki sene oturğanlar teran nefes alıp bizim tatarlar, sora Türkiyege tütün çiftligi İstanbul ve Bursa arasında köylerni toturğanlar. Bu Vatan duyğusı aqiqaten pek güzel bir zemzem suvunday kele, aytqanda, qonuşqanda, yazğanda, aman pek balaban da dert bere. Çünki Vatansız bolmaq bu dünyada, bu bizim zemanımızda haqsızlıq, pek balaban aqsızlıq.